Rwy'n crwydro nôl i ti. O, Georgia, o, Georgia. Ni ddaw heddi meddwl i, dim ond alaw hoff sy'n dod â Georgia nôl i mi. Dwi wedi dod o Lunden er bod yn Gymro. Mae Dafydd yn byw yn Llangadog yma. Mae Geraint yn byw yn Aberystwyth, rwy'n dod o'r Barri a ni yn y coleg yn Aberystwyth. Daethon ni'n i'n gilydd, da'n gilydd gaea diwetha rhywbryd a penderfynu bod eisiau'r fath 'ma o gerddoriaeth ar Gymru. Mae bobl ifanc Cymru yn mynd i ddawnsfeydd, maen nhw'n dwlu ar y cantorion pop. Maen nhw'n hoff iawn o'r fath gerddoriaeth. Pam lai dyn nhw ddim cael y gerddoriaeth, y gerddoriaeth yn, yn, yn Gymraeg? Yn Ffrainc. Wel, mae'r grŵp yma yn beth hollol newydd yng Nghymru. Mae'n chwarae teip o gerddoriaeth sy'n hollol newydd i'r byd Cymreig. Mae'n mynd ynglyn â phethau gyda agwedd hollol newydd, hollol broffesiynol. Ni'n barod wedi gwario uh, tua 700 o bunnau ar gyhoeddusrwydd a hefyd tuag at prynu offer a teip 'na o beth. 'Y ni wedi rhoi gwaith i ddyn o'r road manager te. Mae e'n mynd o gwmpas yn trefnu pethau i ni. A, wel, i ni, i ni wneud y peth o ddifri llwyr. O Georgia, o Georgia, ni ddaw heddi meddwl i, dim ond alaw hoff sy'n dod â Georgia nôl i mi. Oh yeah. Dim ond alaw hoff sy'n dod â Georgia nôl i mi. Estyn breichiau ata fi, llygaid gyda'i gwenau ci, ond mewn breuddwyd pêr rwy'n crwydro nôl i ti. Llygaid gyda'i gwenau ci, ond mewn breuddwyd pêr rwy'n crwydro nôl i ti. O, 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 Georgia, o, Georgia. Ni ddaw heddi meddwl i, dim ond alaw hoff sy'n dod â Georgia.